Bienvenido a mi canal Aprender Fula. Si es la primera vez que viene en este canal, que entiendas, aquí en este canal aprenderemos el idioma fula. ¿Qué es el idioma fula? El fula es un idioma que se habla en África Occidental. Muchos países de África hablan este idioma. Así que si quieres aprender este fula, te recomendaré que te suscribes para no perder los próximos lecciones que hacemos aquí. Hoy vamos a aprender los verbos cotidianos más usados en el idioma fula. Así que pasamos a los verbos para ver cuáles son estos verbos que utilizamos. Jentinagol, escucharse. Jentinagol, escucharse. Jentinagol, escucharse. Jentinagol, escucharse. Majjugol, perderse. Majjugol, perderse. Majjugol, perderse. Hewtugol, llegar. Hewtugol, llegar. Hewtugol, llegar. Hewtugol, llegar. Jeyegol, pertenecer. Jeyegol, pertenecer. Jeyegol, pertenecer. Nunnagol, besar. Nunnagol, besar. Nunnagol, besar. Beebugol, cagar. Beebugol, cagar. Beebugol, cagar. Yiɗugol, querer. Yiɗugol, querer. Yiɗugol, querer. Faalegol, necesitar. Faalegol, necesitar. Faalegol, necesitar. Janngugol, aprender o estudiar. Janngugol, aprender o estudiar. Janngugol, aprender o estudiar. Fankugol, silenciar. Fankugol, ou bien deƴƴugol, silenciar. Fankugol, deƴƴugol, silenciar. Hersugol, avergonzarse. Hersugol, avergonzarse. Hersugol, avergonzarse. Hulugol, hulugol, tener miedo. Hulugol, tener miedo. Hulugol, tener miedo. Suusugol, ser valiente. Suusugol, ser valiente. Suusugol, ser valiente. Suusugol, ser valiente. Yeeyugol, vender. Yeeyugol, vender. Yeeyugol, vender. Hoɗugol, vivir. Hoɗugol, vivir. Remugol, cultivar. Remugol, cultivar. Remugol, cultivar. Remugol, cultivar. Gollugol, trabajar. Gollugol, trabajar. Gollugol, trabajar. Dogugol, correr. Dogugol, correr. Dogugol, correr. Wullugol, ou bien fesugol, llorar. Wullugol, ou bien fesugol, ou bien woyugol, llorar. Wullugol, fesugol, woygol, español, llorar. Nelugol, mandar o enviar. Nelugol, mandar o enviar. Nelugol, enviar o mandar. Uddugol, cerrar. Uddugol, cerrar. Uddugol, cerrar. Seppugol, caminar. Seppugol, caminar o andar también puede significar. Ndaarugol, mirar. Ndaarugol, mirar o laarugol, mirar. Uddutugol, abrir. Uddutugol, abrir. Uddutugol, abrir. Taƴugol, cortar. Taƴugol, cortar. Taƴugol, cortar. Yettugol o salmingol, saludar. Yettugol, ou bien salmingol, saludar. Yettugol, ou bien salmingol, saludar. Jaabagol, responder. Jaabagol, responder. Jaabagol, responder. Lootagol, bañarse. Lootagol, bañarse. Lootagol, bañarse. Defugol, cocinar. Defugol, cocinar. Defugol, cocinar. Gaynugol, terminar. Gaynugol, terminar. Gaynugol, terminar.